Ada beberapa hal yang menjadi pertimbangan kenapa Ulaun Oka Hobung itu menjadi khusus buat para hula-hula ketika sadaina marujungolu patu pahon ulaun saurmatua. Kalau pengen semua kawan mau dengar penjelasan atau filosofi adatnya, ayo tonton sampai habis supaya mengedukasi, menambah wawasan, serta menambah pengetahuan kita ketika hal ini terjadi kepada orang tua kita, tidak ada merasa dibodohi atau merasa dipaksakan atau terpaksa memberikan adat Batak di Ulaun Sarmatua orang tua kita nantinya. Jadi molo didokon Ulaun Sarmatua ima ulaun naung hot akapasu gabe di jalo na tua-tua nang jumolo moding, baik itu perpinoparan maupun dia kapasu-pasu aka pangomoan dohot sinadongan ngasaur be aka tuai molo dihami parsamosir molo amata do nama rujung ngolu tulang nama si bahis saput jala di pasahap ma tu tulang si besaput songan soban ya dat soban yuhumna piso nagajang molo inata nama kabaluhon manang natinadikon ni damang nasar matua di pasahat hula-hula ma ulos sapetua alai molo inata do nama rujung ngolu sarmatua di pasahap ma tu si besaput ima hula-hula pasahaton hasuhutom ma ukap hobung lungi tu tulang daus sihol suku-sukunna adigat do di pasahaton jala di dia do pasahatonna molo mangihutton podani oputa si jojolo tubuh molo di Ulan Sarmatua dung mula siap perbedaan do asa manggora manang majoma hasuto bolon tu hula-hula tulang do donga sahuta asa nakok tu toga jabu lausisima di pasahat hula-hula songon pasuga binasida tu pinoparni dainang nasar matua dungi pasahaton ni hasuhutom ma songon soban adat nasida ukap hobung tu hula-hula dohot daus sihol tu tulang nang parsitua natonggi manang soba tu donga sahuta suku-suku namangihut buasa ikon adong uka hobung dison nang paturangon nami songon parminotoan nahudapot hami sian na tuetui ujuni goluna dohot akka turi-turian mana akka poda sian na tua-tua tong jalon nami ipolani filosofi ni uka hobung na perjolo ditiki ngoluni na toras ni dainang nasar matua nungabe hea di pasat hula-hulai
songon ulos sora buruk ima marhite-hite tano maraek songon tadda naong marhasohotan buruna di ngoluna. Dungi adong muse pas haton ni opungna tu pahoppu pangguaran di buruna songon iddahan arian. Marhite tangiang do pasu-pasu ni hula-hulai jalon ni buruna mah akka pasugabe di ngoluna sahatu ujung ni goluna di ulaun sarmatua. Alanido asa diigil hula-hula walang paramanna ditiki ujung ni ngoluni na burunai manang ibotonai manang burunai ukap hobung. Buasa idok uka hobung dihobungi do akka arta nasinari nih na buruna manang burunai jala gogo ni hauma songon ulos sora buruk dohot iddahan arian ni pahopuna mar parbue alani tangiang ni hula-hula. Jadi ido dasar ni alani aha do dipasahat ukap hobung oleh hasuhuton tu hula-hula. Alai filosofi nai nuaeng nungga be mulai bergeser, mulai adong nasotipak di pardalanan ni paradato ni. Maaf. Dungi dang be di panakok be hula-hula tulang donga sahuta tutonga bagas dung mula siap perbedaan. Dunga jot-jot besonari di patupa sobani adat sobani humni hasuhuton tu hula-hula tarsingot tu adat uka hobung ditiki haroroni hula-hula. Manang ditiki nalahu papuhon hula-hula do tulang di ulaun sarmatua. Alania hadoan akarogan molo binegesian hatani perhatani hasuto bolon mamire pertikian jala memang ditolopi akka hula-hula do tulang do pangidon ni hasuton di adat Batak ta auhod do jala taulopod do aik godang do aik laut do sniroha si bena saut ido mabahet uli dengan ulaun ni hasuhuton molo ditolopi hula-hula dohot tulang songonima panorangion na boy hupaderhami tarsingot tu filosofis ni uka hobung ise na pasahaton jala ise do nama jalo. Memang uka hubungon diigil do alai moloboy nian sian las niroha ma di pasahat dohot sian ias niroha asa dapot songon hatana tua-tua nama dok otik dak si hataon godang dak si pujion asa marlas niroha hula-hula tibain ma las rohana. Horas ma bangsa Batak semoga bisa menambah wawasan kita. Moliate, moliate, moliate.